Laithangnai June talni 20 salmario khorokbrwi musuk sikok lahar patiwi bujakmani ulo thwimano kitingwi romjakmani takhuk Ranjit Debbarma. Nukhungo ajinai kwrwi masiya manwngya wngwi tonglaikha nukhungni borokrok. Aswk simiya sakbo hamya haino. Omo hai koktwma manwi chubanani bagwi bwskango agugwi thangkha Mungia kami RD Block Committee ni TWF mothani adokrok. Chubawi kha Maharanipur Sriramkhora ADC Village Phatwi kamio. Nini bwsai je romjakmani yokya kho da? Yokya kho, aboni bagwi ang choli maya. Kune me thangma maya, himma maya, angno chwla, angno bwrwi wngwi ma tongjakha tei tang. Nini berma kosa bo angno, moso thaisa bo angno. Bono bono bikha khaiwi, wngkha khaiwi, bono bono thumwi akoni chai ma tongjakha ta. Choli si manjaliya hwnkha ang bo. Nini bwsani bumung khai? Ani bwsani bumung khe Ranjit. Nini bwsa khorok bwswk? Ani bwsa khorok bwrwi. Emne buphuru yokno jail rokni aborok kunu saida mankha? Aborok le sai manjaya. Bui hino tini yogana, khana yogana, sani yogana, ano kamani nugwi ade hinwi sao. Hingkhe ang khe abo baino bwkha, o yok phaiya ani guru ba hinwi tongjagwi koi phaiya hingkhe tei tang. Nini parani bumung khai? Bikram para. Puilano swrang satino hambai. Chwng tini wngkha Mungia kami block ni TWF ni buma bodol wngwi chwng tini takhuk Ranjit Debbarma nogo phaikha. Thanai 20 tarik bisi 6 mas 2021 o je gotona goti thangmani, abo belaino hamya. Tai aphuru je gotona goti thangmani thwinairokni bo kosto, tai romjaknairokni bo kosto. Abono chwng nugwi tini takhuk Ranjit ni nogo Panbari, bini para Panbari. O jaga chwng phaino phaikha bini nukhung belaino biyal, kosto, nukhung hamya. Bono nugwi chwng chini bwkha tongmaya wngwi chini buma bodolni hoite chwng tini bono chubachu riphaikha. Ma riphaikha bono. Tai ang sana muchungo chini bubagra to chwngno sao je bukung bara bukung bara thansa khe tongnani. Aboni bagwino chwng uansuk laikha chini buma bodol. O jaga takhuk Ranjit belaino chukyani bagwi chwng tini oro Panbari phaiwi takhuk Ranjit no oro kisa chuba phaikha. Nini bumung kha? Ani bumung Tapusi Debbarma. Ano Mungia kami block committee ni? Mungia kami block committee ni chwng. Ek wngkha TWF ni.